Sinku te ku nuebe di desèmber, Ofisina Rincon ta abrí di kuartu pa nuebe pa kuartu pa diesdos i di un or pa tres or. Importante! Bishita na bale di informashon ta di kuart pa ocho pa kuart pa diesdos sin sita i di un or pa tres or segun sita. Pakiko para den rei? Via online banking bo ta paga for di bo stul. Fásil, lié i sigur. Atenshon pa un kambio importante! Bo number di kliente ta referensia di pago. Tene na kuenta ku ta dura aproksimadamente dos dia di trabou pa prosesá bo pago. Pa mas informashon, konsultá webbonaire.com òf e página di Facebook di Web Bonaire. Let's do it together. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Nabegashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Sintonisa BQ. Oyentenan bon dia. Awe ta tres di december y nos ta den nos programa di Beku. Y normalmente mi tin mas tanto hende den studio pero awe debi na circunstancianan nos ta dos, nos dos aki den. Y mi ta kere awe lo bira un diasaba tambe hopi interesante. Pa motibu ku nos tin hopi kos ku nos por kòmbersá riba dje. Nos tin un invitado, e no a yega ainda, pero nos ta spera ku e ta na kaminda ta bini. E ora ku e yega, mi ta kere lo ta un sorpresa pa diferente hende ku hopi dia no a mira e kara huntu ku nos den studio. Huntu ku mi mi tin mi amigu Rashid Sharit. Mi ta brua den e nòmbernan kada bia. E nòmbernan ta parse otro hopi. Pero nos tin Sharit atrobe den e situashon aki ku komo komo laga nos bisa e tempunan nos ta bisa komo motor driver pasobra si e no t'ei e kasonan no por drai segun mi. Pero awe un ta kita afó si ku nos tin diferente kos tópiko ku nos por kòmbersá riba dje i tambe nos lo por konta ku nos oyentenan su su komplementashon no. So ora un oyente yama e ta komplementá òf ta duna mas aserka. Sherry bon dia. Mor bon dia, mor bon dia. Sí. Feliz mainta. Sí. Eury, mi ta kere, mi ta bai kuminsá ku un saludo na naturalmente na tur nos oyentenan na Boneiru i kompletamente rònt mundu. Mi ta spera i duna un un saludo di pronto rekuperashon na mi amigu Buis. Ku ta ku tin un tiki kibrante di salú ku no por tei awe, pero nos ta spera ku e tiki kibrante di salú ku e por tin ku lo por pasa muy rápido pasobra ta un hende hopi salú, saludabel ku ta kuida su kurpa hopi bon, nos amigu Buis. Tambe mi kier a manda un saludo tambe y un pronto recuperacion na mi amigo Shon Yang Felida cu mi a comprende cu ta den hospital den momentonan aki. Mi ta spera cu pronto, muy pronto cu lo por sali. Tambe mi kier a manda un saludo pa mi amigo Glenn Albertina ku den siman a menshoná mi nòmber asina grandi na radio henter Boneiru henter mundo a tende ku un mensahe ku un petishon mi ta kere ku te kaminda mi por. M'a bai ku e mensahe ku m'a haña serka dje i mi ta kere ku muy pronto lo mester por yega na un solushon na e situashonnan ku tin den momento aki ku awaseru ta kousando na Boneiru ku gran parti di hendenan ta den un situashon por ferfelu. I ya, nos tin ku karga ku e situashon natural ku nos tin ku awaseru te kaminda ku por i ta hasiendo. Mi ta kere e kaminda mas hiba i mas pone deponé e mensahe ei. Nan ta trahando, m'a komprondé nan ta trahando duru, hopi serio riba un tipo di struktura ku nan por haña, ku nan por resolvé e tipo di problemanan ei muy pronto. I pa un situashon ku bo por, ya, nos tin ku bisa wèl, ta un situashon kaminda ku nos mester tin, no un tiki, pero basta pasenshi pa rekuperá e situashonnan aki. Nos invitado a kanda drenta aki i mi ta masha kontentu kuné pasobra tempu ku e ta aki e tabata bisa nos semper. Ya, tópiko un ta masha importante ta ora ku yega studio aki e ta forma su tópiko i e kòmbersashonnan ta sigui kana bai. Boy, bon dia. Dia Joe. Alo Mike. Komo estás? Tur kos ta bon, si. Bo kara ta kontento obviamente. Bo a drumi bon i anochi? Bo a drumi trempan? No, mi drumi bon si. Mi ta tin tiki. Eso sea. Tiki kiko? Tosamenti bia. Pero mi bira bon si caba mas o menos, pero. Sí. Ta isi situacion. Ai si, Bos no stay, no stay. Bos ahí no, ma kere beko stop. No, beko bo stop, paso e e kon ta bisa e instrukshon bo duna nos e tempo ei, mi ta kere ke ta stop dje fácil ei. Sí no? No, bos mester sigui si no. Sí, nos a sigui i nos a nos a yega Pidi bo diferente bia pa drenta den studio seka nos so tin hende ta sinti bo falta tok so kon bai bin nan ta bisa te sei ta e kon ta bisa nan tin un nomber bisa guru guru di e programa guru guru si no sa kira guru guru komo la guru guru saki ari palabra na be perdi no oh bo sa bo sa dikon mi ta pensa ku e boy Pasobra mi ta bisa tin yen di poko dia nos ta papia di dje tambe tipo di palabranan ku a kai atras den usamentu. Tin kos ku bo ta bisa bel el a bai pèrdí e palabra a bai pèrdí pasobra e kos no ta eksistí mas tampoko. E obheto òf loke sea no ta eksistí tampoko. Pero mi ta bisa tin palabra ku a Kai bai skonde i siendo e situashon ta eksistí ainda. Sí, pero ya tiene ku sa hasi ku interesante kisas ta bia bo komo ne ku si kambia e palabra e palabra ei pa un palabra moderno bo sa. Oye mi tin tiki problema ku ne tin bia pero ke mi tabatin problema kesei pero tin loke nan ta yama palabranan arkaiko. Palabranan ku e siman aki Tito Doran mi tin un kontakto kuné enton el a traha nan a traha un edishon speshal di e programa ku tin di papiamentu el a tuma kontakto ku mi pa un par di palabra ku ta na Boneiru so nan ta usa nan un palabra maká. Marka. No, maká. Ah, maká. No, maká. Ta un versá di un kos. Mi ta kòrda na Rincon nan ta us'é hopi. Maká, maká. Mi kende bo ta baké den un kos. Sí. Bo ta hasi bo ta maká. Sí. Ah, mucho ki ta maká den traha programa di radio. Sí. Komo manera? Ta un palabra ku bo ta dun'é algun di nan. Anto el a usa nan tambe den e den e programa ei. I i tin palabra tambe tin palabra ku nan no ta gusta usa. Mi ta komo dikon e palabra mi ta bis'é ku e palabra teke. Sí. Un palabra di na rincon nan a keda mantené. Sí. Otro hende bisa nan ta casi mester ta un palabra tabú e ta, no ta tabú. Sí, sí. E no ta palabra malu tampoco. Juist. Ta gewoon ta un otro palabra pa tene relacion sexual. Sí. Anto. Pero e palabra maca cu bo bisa of ami ta us'é pasobra mi sa tende hopi tem mi no a tende nada e koe ta maca pa mi. Juist. Koe mi ta experto den koe kense koe mi por siña fácil. Sí, sí. Pero manera e palabra meisha. Ayer ayer nochi ayer nochi of ayer tardi nos a tin un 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 reunion chikito anto un di nos amigunan a bisa bosan ta meisha ke koe kiko ki. E palabra kai manera como si fuera eh eh hopi tempo nos no tende palabra ei. Meisha hopi mi Meisha, di sí. mi tin hopi palabra ku ta bin fe e Me weis, amo che weis i. Pero no tene mi mas. Sí. Mi ke men di Ki kiko lo tin kiko lo tin ku por ku por usa e palabranan ei bek? So si e situashon t'ei ainda bo por usa e palabranan ei. Tanta kai straño ku Para Bonaire tin dos fundashon ku ta atendé ku papiamentu. Un di nan ta Akademia di Papiamentu ku a organisá por ehèmpel presentashon di e buki di Inistasie e siman aki, pero tambe tin Fundashon Dushi Papiamentu. Ami ta bisa nan e nan ta papia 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 pero loke nan mester papia i sòri mi ta kritiko tin bia i reskatá. E koe nan no ta hasi. Ami tin un hende manera Chemi Cecilia. Mi tin kontakto kasi semanalmente ku regularmente. E ta yama mi, mi ta yam'é. Mi ta pidié dispensa pasobra el a yama mi djaluna ei. Anto mi kurpa ta hopi mal, hopi. Anto mi no, ami ta yam'é bèk. Mi si ta tende Chemi, mi ta yama bo bèk. Mi ta pasa mes. Ta un hende no ku tin un skat di informashon. E tin ku skibi. Di papiamentu palabranan arkaiko nan ta yama nan. Anto mi ta manda òf mi ta pidi ke mi por manda mi ta pidi hendenan ku ta versá òf ku ta ku ta interesá den papiamentu pa nan tuma kontakto ku hendenan asina aki. Hasi un estudio amplio, profundo di e palabranan arkaiko. Por ta bo no ta bai usa nan mas, pero a lo menos bo ta reskatá nan, bo tin nan den un buki asina. Bo sa ku, ta kita bo palabra, pero nos a tin un programa ku Ruben Seferina un par di siman pasá. Ora nos a sali, nos a kòmbersá pafó i anto mi ta bisa, mi tin gana pa kada bia por ta, ainda por bai sosodé, mi ta bai traha riba dje tambe pa den e e rat i ora ku nos tin ku be ku trese algun dje palabranan ku ta posibel pa usa ainda, trese nan por ta ainda nan ta tuma nan sea ta pa wega o loke sea. Danki. Of un otro manera, pero pe... Feliciano Brellón. Sí, ahí sí. Ah, bien, nada, Pinta ku ta pinta ku kabei na Feliciano. Stem dame. Sí. Pero e ora ei, señor Ruben ta bisa, tende, ta un bon idea pasobra lo ta bon pa bo trese un un palabra na bida bek, laga nos bisa. Por. Anto hende bo ta Adoptá e palabra us'é un dos tres siman konsientemente pa e por biba bèk. Tin un mane un tin un palabra ku ami a usa den korant un bia ku a trese basta diskushon pero ku ta un palabra ta un ekspreshon e ta di ántes. Ta keda e palabra mal ta? No, sanka di barku. Ah ya si ta un si. Asina nan ta yam'é, bo no ta yam'é atras di barku o patras di barku no. Anto ta tin un barku si kominda Volendam pa di turista bini kinan anto kabuya a bai den su chapaleta ku kone anto e chapaleta ku kone ta situá parti patras. A pone koe grandi den koran kabuya a keda pegá den sanka di Volendam. Oh mi nani mi ta mi ta bulgar. Mi ta mira nada di bulgar e palabra ei por ehempel na Aruba ta un palabra masha normal. E palabra ei ke men di o si bo usa riba su so e ora e por ta bo no keda bulgar pero ya e ta e ta loke nan a bisa e ta plat. Pero no ta un palabra malo ta otro un palabra pa pa un kos. Sí, manera sí. Anto den den nabegashon nan no ta papia di patras di barku, no, ta sanki barku, sanki boto. Sí. Manera anto e tin bia nos a pone miedu di usa nan komo si fuera ta palabra malu. Sí, no, pero tin bia nan sa bisa ku nan ta preferá di no usa e palabranan tiki duru ei, ami yama e palabra duru. Na na radio, na televishon, loke sea, ekspreshon públiko, no? Pasobra un bia. Pero wak, bo no por bisa chanchan barku. No. Wak, no ku mi ta promove esei ni nada, pero si nos a kai bou di e lei di radio ku kos ei hulandes. Sí. Skucha ki nan ta papia na NPO 1 ku NPO 2. Sí, nan tambe tin nan koran. Palabra malu, ke sí, nan si ta ekspreshonnan vulgar nan ta usa i. Bruto, anto anto esei e palabra ku hopi hende ta bisa no, kos ta muchu bruto bo por papia na radio. Pero ma ma yega no un biaha riba un nos ta na Aruba, nos ta biniendo bek, saliendo di Aruba anto. E es e meneer hopi yong ku ta sintá na emigrashon a puntra nos un òf ta ora di bi yega ya nan un kos asina. E tabata ku Kòrsou ta tin basta awaseru e dia ei, anto nos a yega ta bisa konta konta na Kòrsou anto mi kasá di kuné bisa oh bastante awaseru e di hombre laga e pompa. Esei ta mi ta kòrta un palabra anto na su manera ku su ku su su manera di papia di Aruba e kos a masha prèt asi laga e pompa. Si pero manera. Den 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 korant atrobe mi ta kòrda ta tin un politiko el tuma mishna malu ku mi a bisa ku ku mi a usa su nòmber el a hera pompa Boneiru. Sí. E headline den korant no. Eso sí. I ku anto. Hopi duru bisa. Sí, pero palabra no palabra malu. No. Pone, anto tin palabranan masha interesante tambe. Sí. E palabra hudido ta un palabra normal. Ata otro cosa Pero e verbo di e hudido ei, Sí, ta sí bo ta considera, mi ta bay bisa ora ki esei si un tiki di mas. Sí, sí. Pero e Pero tin hende, tin ainda tin hende ku ta us'é como si fuera nan no sa, no? Of nan, Sí, bo nan no ta na altura di dje. na na Aruba, na Aruba ei nan tin varios palabra ku ora bo tende nan Sí. nòmber, palabra ku e e p ei. Sí. Mi ta p. Sí, sí. Nan ta papia den ora nos bin a graba e programa Herencia na Aruba, nan ta papia como si fuera ta algo Masha masha normal. normal. Sí. Anto asina di mas palabra ku nan nan ta usa. Entonces nos mester ta hopi cauteloso ora Sí. ku nos ta graba e programanan. Sí. Ku marca nan kuminsá bay pone tut. Sí, ora bo ta edit, Pi, bo ta pi, sí, sí. sí. Ta enta no ta no ta fácil. Nos bay Aruba, ku tambe ta un tópiko hopi interesante. Nos bay Aruba e luna pasá. Nos a tuma un siman pa pa graba e herencia. Anto bo ta mira bo sa cuanto hende na Aruba tin cu bo por entrevista hendenan di Aruba mes. Cosa sumamente interesante bo ta siña. Anto na Aruba nan nan ta nan ta lastima cu nan no tin un programa manera herencia. Ta tin den pasado Demetrio Maduro Sí, sí, sí. tabatin un programa asina pero despues el a el a el a muri. E programa stop. Anto hopi bia na Boneiru nan ta mi no bisa nan ta menosprecia pero nan ta Mesa tin un mentalidad, un mesa ke storia ku bai den programa bo ta muri ku kiko Sí. Pero esei esei ta dje tantu e mas. No, no, lo kita. Pero bo ta mira na Aruba kon ta aprecia. Kòrsou tambe. Sí, Abo Kòrsou entrevistá ta hopi hende na aprecia, sí. Kòrsou. Abo ta den lista bo tin. Sí, ainda mi tin un lista pone ei. Nan ta Ami yama tambe. mi puntra di ki dia ta bin ku tur esei, no? No, nos ta bezig ora kon nos por sigui, pero einan bo bo ta bo ta mira ku nan ta aprecia Sí. algu. Bo sa kiko no boy, mi tin ku bisa bo ku pa diferente bia no ami lo no ta di akuerdo ku bo pero mi ta mi ta mi ta hopi konsiente si ku e konsistensia ku bo a hinka den henter e asuntu aki paso pa pa kosnan ku lo bo pasa den e palabra na papiamento pa haña e tegenwerking no E contratempo. contratiempo ku bo a topa i tòg bo a sigui bati bai sigui bati bai ku e e kosnan aki Sa ku tur kuando sa kuando programa nos tin di herensia por awor ke nos a inventarisá nan nos tin awor aki 4010 òf 4000 un shen dos shen programa nos ta nos ta kasi kaba si tin un parti ku a bai pèrdí. Sí. No ta hopi tin 60 programa ku ya den henter e den kuminsamentu nan a bai pèrdí. Osea teknologia a kambia nos no por a digitalisá mas ta tin aparato. Anto 4000 i piku Programa herencia no ta facil bo sa pa pa no ta no ta no ta wega. Mi ta kòrda un hende a yama mi fe Kòrsou bisa mi ku e ta e ta e tin masha deseo di mira tal programa atrobe. Anto mi di kuné duna mi un tiki tempu mi ta tuma kontakto ku Boy. A bin resultá ku e programa ei Jammer a kai den e grupo ka bai perdí. Eso, mi no kòrda for mi kabesa ora aki, pero pero ma pero ta basta dia el a punta mi Ora e programa kuminsá, ora a kuminsá, no tabata mi programa, tabata di TV Diesun e tempu ei. Anto nan a nan a bende e kompania ku un sierto momento ku De Stefano, mi sa bo ta kòrda ken De Stefano. Anto den e periodo ei. Tabata aña 2000 pa 2002 ta den ami perdí nos a rescatá. Kiko a pasa precies? Bon, nan nan ta graba e kuminsamentu nan ta graba anto nan ta sòri pa mi hay un kopia. Despues ora ke benta a tuma lugá Ta tin un confusion porque mi a bay Corsou e ta un di e puntonan anto ya ta tin control mi sa kico a nan no a sigui tin par di nan cu mi a graba via tele riba tele for di television mes Por a scapa esey por a scapa esey nan di bon calidad pero ya e hendenan a bay perdi. Despues di tempu nos a logra yega asina leu pa haña tambe un par di nan via di e tape ku nan ta usa tempu ku tabata nan tabata yam'é bo ta di U-matic. Nos a kai nes despues di U-matic anto nan a bai pa Betacam, Betacam. Tin dos, tin Betamax, Betamax ta pa kas, anto Betacam ta esun profeshonal. Anto Betacam a keda masha poko. Un aña despues nan a descubri DVCam mas chikito. Despues bai pa e chipnan. Anto ta den e periodo ei. Asina rapido e kosnan a sosode. Ami ta sa masha di tecnologia, di grabashon. Mi por a graba, mi por a gara nan. A bai perdí. Pero riba tur ora aki nos tin 4000. Imagina bo, abo mes por ta graba cuanto? 30, 40. Mi dao 60 na mi creo. 60 na, imagina bo, abo so graba nan Belkis o Sepa a graba. Tambe, si. Ti cur un ciento y pico na sinti mas. Asina, nos a graba hopi programa, te ainda, mi ta bisa cu pa otro aña nos tin suficiente programa herencia graba awor aki cu ta cubri Te luna di december. Otro aña. Otro aña. Ke mena mooi bisa mi por keda, pero mi ta hasié no, no, no por hasié, ta bai pa rescatá. Sí. Mi por keda tranquilo ora ki, ya, sin graba herencia. Sí. Pero, pero, pero bo ta hañ'é, bo ta hañ'é ta graba. Ya, bo mester graba siman. Sí, pero bo sa ki mi ta bisa, no boy, e dos añanan di bek di pandemia ei a stroba hopi kos tambe, a stroba hopi dje. Sí, sí. Único hopi programa nan a sigui, sí. No, semper nos tin un Loke stock. ta tin, loke ta tin, sí. Stock ku tin awoki ta increibel. Sí. Di Kòrsou so mi ta kere mi tin awor aki un un diesdos, diestres programa. Sí. Bo ta mira, biniendo bek riba e e e hende ku ta disponi ku ta ku ta disponibel i ku lo ke bin den un programa asina di grabashon a kuminsá mira e balor. Sí, sí, nan ta nan ta pidi. Anto, sí, anto anto ora bo aserká nan awor aki bo ta nan nan ta nan ta nan kontesta ta muchu mas positivo ku tempu mi mes a kuminsá. Esei maki a logra mi pasobra ta un kos ku ta fe aña pasá nos ta Nos tabata tratando pa e sosodé, e mi ta keda agrupá un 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 grupo di hende ku a studia na Sint Martinus Gesticht na Kòrsou, sea ta pa bira jefrouw di skol òf pa bira un den traha den administratie. Wèl, un boka ta bisa otro, anto den e kaso aki jefrouw Chemi ta un di nan ku tabata yuda mi. Anto despues bo maya kontakto ku juffrouw Emmy, Emmy Schermer, tambe a bisa mi bin trese kuater i te ainda tin hende. Kuantu hende nan ta ta? Nan ta ta diesseis, pero a tres a kai afó, ota kuater a kai afó asina, pa motibu ku bo mes sa hende na edat tambe ta ta eksigí sierto atenshon siert pa dia, no? Ke men hopi bia bo bo traha un afsprak ku hendenan asina aki. E por lanta bisa den e kurpa anto en gracia awe. Anto bo tin ku respetá. Sí, no, berdad. Anto ami ta kere den esei kaminda ku lo mi tin ku bai tòg. Mi ta kere mi ta bai personal serka un di nan anto nos ta wak kon nos por edit hink'é. Un programa bo sa graba òf mas? Nos a graba dos, tres otro pa motibu ku ta tin asina tantu kos. Anto a keda asina tantu kos. Imagina bo ku bo no hasié, ku nos no hasié, ku e lo bai pèrdí. Sí, anto. E nan no ta realisá bo sa. Bon, pa mi usa mas y mas awor si e importancia di e koki. Koki ta e koki ta un programa pa entretene hende. No, bo sa ta rescate. Si, bo sa boy m'a ripara na cierto di nan cu nan ta tin un tiki spanning pasobra nan ta bisa eso sea con e koki ta bay sosode ora nos ta sinta hunto. Anto pa malu m'a haci dos fout den introduccion anto mi m'a bira bisa nan, bo sa mira. Nos por cambi'é, nos por drech'é. Ke men no preocupa, bo a bisa un cos, por ta bo a bisa un cos, despues bo bisa, no, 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 e cos mi mester a bisa, mi a ofendé hende o loke sea. No ta problema. Papia liber, nos ta wak con nos ta regl'é. Anto asina ei mi a mira un calmo drenta den nan. Anto ora mi a haci e dos foutnan pa mi musanan, anto un di nan a bisa mi, Pero bo mester a train no. Pero asina coraje na e momento ei. Bo goza inmensamente, bo goza cu nan. Bo sa kico ta interesante, Tjomene? Siman pasa Stella Oosterhof a fayece. Si, si. Mi ta kere ta riba 90 aña. Nos a entrevist'é. Mi ta busca su nomber, su casá, no? Suandi. Suandi. Pero bo sa cu nos a entrevist'é na Curaçao dos programa. Anto, pero ku nan nunka nan no a pasa pasobra e di nos mester bin un bia mas, e ta di mas kos ke kier a bisa, te ora nos por kuminsá pasa e programanan. Tres programa, ami a entrevistá e parti tokante su bida komo mucha, osea el a nase na Santo Domingo no, hopi hende no sa, el a nase na San Pedro de Macorís, dor ku su mayornan a bai traha na e lugar Isla na ariba. Na bai traha na Santo Domingo. Si di Sint Maarten e ta. Ah, ya. Anto e programa no a pasa. E siman ke no man pa ma bai aula fayesé mi ta bisa ya e por bai graba un di tres programa mas. Laga nos pasa na nos a kuminsá pasa e siman ke number un. Anto despues tin number dos kaminda ta papia riba su radio, envolvimento ku radio. Ami ta kere ku ñuende no tin e programa ei na Kòrsou. No, mi ta kere, mi ta kere. Mi tin mas programa ku mi a graba ku nunka a pasa. Por ehempel, mi sa bo ta kòrda e lokutor Stanley Palm. Stanley Palm, si, komo la di na Radio Caribe la kuminsá. Radio Caribe e ta tin e e ta tin ekspreshon Stanley mi ta bin tira un tèk. Si. Stanley ta tira un tèk, pero dis Stanley no ta bèk. Si, si. E ta na bida na den bario Santa Elena e ta biba. Ta bai entrevist'é un bia. Ya, pa herencia nos a hereda e programa tur cos. Pero despues el a pidi pa nos no pas'é. So el a so el a papia riba su matrimonio anterior, entonces su casá actual ta sentá, esei ta e punto. Pero nos por adapt'é, nos por adapt'é aina pas'é, mi por puntr'é. E ta pensa of hasié di nobo. Anto Ta ta un hende asina, bo sa tu tin mas e programa asina ei, bo sa ku na ku ku no a pasa, hopi hende kere ku ta tin programa ku ata aki Stanley Brown, mi a graba dos programa ku mi ta kòrda si ku mi Cliff a graba nan, dos programa, uno ku a pasa e otro ku no a pasa, paso kila bisa e di pas'é ora ku e muri. Ah, si? Anto ei den Stanley ta papia. Anto awor ki si bo ta bay pas'é? Mi ta bin sinta wak e ora aki, pasobra e ta menciona nomber di hende. Pero bo sa ku ei den e ta papia kosnan ku niun hende no sa. Nunka e ta papia kon aki. El a haña konfiansa ku mi, anto el a papi'é. Ta bin bisa bo kambia ku Cliff bai su kas, nos a graba e programanan. Mi ta kòrda ku el a tene na su kas hopi tilapia. Bo sa ta kria tilapia ma to ta bo sa bo ta bo ta tòg konfiansa di hende. Bo sa ku si esaki bo pasa antes un otro tofi trinta i mei ora mi fayesé bo so por pas'é numa. Den e ta bo ta keda sorprendé ken Ken i ki ròl nan a hunga den 30 mei? Mi por bisa un hende, pasobra e tambe a papia riba dje despues ku ta Shon Benchi. Shon Benchi masha prèt bo sa, pero amo ta un masha revolushonario. Shon Benchi nan a ser'é tambe pa esaki, pero nunka nan no por haña tur e pruebanan. Nan a ser'é, el a kont'é den un programa ku mi. E tabata sintá, e ta den orashon tras di e kimamentu di edifisionan na Kòrsou. El a kont'é tambe, pero no den profundidat. Stanley ta bai hopi profundo riba esaki, kon e koi a sosodé, kon e kimamentu a sosodé. Ami wak un dokumental ku John Leerdam a traha di 30 di mei. Bo no ta mira ku nan ta bai den profundidat di e kimamentu. Ta bai riba e matamentu, riba e motibu di e di e 30 mei. Ta p'esei bo ta bo sa bo ta atkerí hopi konosementu ora bo ta hasi bo programa. Mi sa bo mester ripar'é. Wak un kos ku bo hasi chon por di hopi para ketu ne ku Weyman e futbolista Tabuchi. Bushildo? Bushildo. Si. El a fayesé toch? El a fayesé, si. Si bo no a graba ki koe, pako mane? Osea, anto e e e e tabata un hende ku ora mi a aserk'é, e e no e e ta tin hopi apresio pa mi. So mi ta kere le le konosé mi di mi primonan keseinan. Ora mi splik'é ta ken, el a apresiá masha tantu, pero e tabata hopi kuidadoso, e ta kera Bai den e programa. Pero ya, m'a keda bai un par di bia, mustr'é, mi bis'é trankil, loke ku bo ke bo ta bisa, lo ta kos ku no ta tokó mi puntra bo, bo tin ku bo mester kontestá etsetera. Asina ta bai di akuerdo. Pero danki Dios, mi tambe ta yama hopi danki Dios ku e kos a sosodé. Si, hopi mas, Ruby Valentin, abo a entrevistá, ami tambe a entrevist'é dos bia. Te nos a keda te hasta bai wak ku nos por traha, mi ta kere ku ku bo yudansa mi nos ta bai purba wak nos por traha manera un un dokumental di e teritorio te kaminda por di futbòl di Boneiru. Eso mi mester hopi no kòrda bon. Si, mi mi tin un hende tambe ku mi ku ku mi ta respetá kada bia bo bisa mi mi ta laga bo sa, mi ta laga mi ta keda kore bo dos tres bia pero ku mi kada bes mi haña kontesta mi ta laga bo sa. Mi ta mi ta mi mi sa pensa ku por ta lo bo no ke bin den e programa, pero un hende mi ta kere lo ta hopi bon den e teritorio di futbòl ei ta nos amigu Alipio Gulu. Mi tin masha Lucho Finis. Si, e nòmbernan ei tur mi tin, e kaminda mi ta bisa lo mester yega un dia pa nos hasié. Pero mi den entrevistanan bo mes hasi atraves di añanan bo ta haña papa ruman di Buchilo mes papa Cristelchi nan teme el a konta di futbol mi tin konfesor dos programa grabá kuné un di nan ta su periodo na Boneiru kon nan a atendé ku Boneriaanse Voetbal Bond. Y asina e tin mas ami tin di Carlos Carlito ni Domacassé. Leonardo Engelhardt un bon. No, no, Leonardo yo piten kama. Pero meneer un un hopi bia nos ta pensa riba dje pasobra no ta pero ku tin di haber ku futbol ta Carlito Domacassé. Mi tin mi tin un mi tin dos programa grabá kuné un di nan ku hopi atenshon na e narashon di futbol. Na Boneiru no ta tin un naradó di e taya di di Calito. Awor meta ki ta hopi aktivo, pero Calito na ki tabata ta un hòmber ku un bon konosementu di papiamentu. Ku tabata deklamá. Bo sa ku ku bo anto. Pero pero naradónan di futbòl hopi bia sa trese sierto ekspreshonnan dilanti ku ta tur ora bo ta tende ku nan. Anto e ta yuda engrandesé. Manera Hector Rosario mes ta tin su maneranan di Tambe mi a entrevistá pero na e momento ku mi a entrevistá Hector ya kaba el a kuminsá ta dementá. Por mi por haña algu sirbi dje pero un ku mi a entrevistá tòg. Pasa amplio riba su narashon ta Jorge Scarbay. Jorge Scarbay, si. Si Maki mes por skibi algu di dje den ami ta kere un tati mas grandi ku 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 Jorge Scarbay. E rapides ei. Si rapides. Bo sa kon e ta entretene e El a saka yen nomber tambe bongadónan. Hopi hopi a naradó despues. A Purba imité. Imité, por ejemplo, Basilio, Cecilia mes ta uno ku anto ku ta tin. Un Julia tambe, un chamo, mi ta acorda su nomber. Kòrsou, e ta kanta, e ta pa pa bos Boneiru tambe. Ta koe mi ta tropi. E nomber a skapa mi ora aki. Ta repará ku e. Jorge a siña, bo sa? Jorge ta konta tambe ora mi a entrevist'é, e ta konta ku el a siña e e meneer Kiko Julia? Feliciano, pidi Feliciano manda un app. Escucha, e por reaccionar bisa ta ken. Ai ta come hey. Ai después e ta kana broadcast den. Sí, sí, sí. Den den punda na Curaçao, pero Sí. e tabata. Awor ke e data bula 70, no? Entonces e e síntomanan ke kuminsá. Bo ta kòrda riba hende, pero bo, aha, ata un hende ta yama nos bisa nos aki. Ala Julia. Feliciano sa. Bon dia oyente, bo ta den aire. Sí. Lorena, feliz djasaru, awa Bon seru dia. ya mas robe. E e nomber ta Ramses Julia. Ate, bo ta mira kon importante nos Ramses oyentenan ta. Julia. Danki. Sí, Ramses Anto, Julia. Scarbay no ta, e nan ta realisá e koe. Abo abo ta balanta. Oh, kon bo la. El a, el me entrevisté, el a konta kon el a kuminsá na Kòrsou. Ku na Kòrsou den kuminsamentu nan tabata na por bisa nan a rechas'é. El a bai Ruba. Pos di Aruba einan el a bira masha masha famá mes. Einan e nòmber Jorge Rápido Scarbay a nase. Pero e ta un tipo hopi apart. Osea ke komo osea komo mi a konosé Jorge, mi ta un mucha hòmber di diestres, dieskuater aña, mi ta gusta transmití e wega di futbòl den bario. Osea Eddie Christian. Por konta di esei. Pasobra semper el a admirá mi. Bo ta bai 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 transmití. Sí, mi ta transmití, mi ta transmití. Pero bo ta grab'é, bo ta grab'é do No, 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 sí, den bario. Mi ta subi den un par di watapana anto hasi narashon manera Jorge ta hasié. Sí. Anto Eddie ki Cristian por ta por yama mi komentá. Eddie semper apresiá e kos di mi, no? Pasobra sa mi komo sigui den koe. Pasobra mi kuné despues nos tabata transmití futbòl, e tabata duna komentario, segun mi Basilio tabata nara, anto ami ta pasa propaganda pa Bos di Boneiru. Anto e ta bisa, hòmber, ta bo ta tin tambe, den tempu hende ta tin e talento, pero ami a usa Jorge komo ehèmpel. Pasobra Jorge, hopi hende no sa, den e kas anterior ku ami ta biba ei, einan konfesor a biba. Nan komprendé, si. Tabata lanta, anto Jorge ta bin transmití na Boneiru. Anto e ta keda einan huntu ku konfesor den e kas ei. Pero e kas ei tin te make ku futbolista si, so Nechi Wijman tambe a komprendé a biba einan. E tambe a biba einan, abo bai skol einan, skol históriko, anochi asina e ta sinti manera tin es. Spiritu. Mucha ta grita, mucha ta grita. Mucha ta grita. Juffrouw ta bati ku liña riba mesa. Asina mi a konosé Jorge personal, ke mi despues mi a topa ku el a tabata traha na Extra na Kòrsou, despues di buska aviso i mi a topa ku el un bia riba kaya, mi a entrevist'é tokante su solamente su karera komo naradó. Amo ta un amo grandi e ta ta. Grandi, ainda mas, bo ta kòrda si? Sí, komo la limon, limonero. Sí, pa Adel Toppenberg, no? Sí. Mi limon, mi limonero. I Delega i Mayo, e ta yama Seti Bito. Sí, no? Delega, sí. Pero ta hendenan, despues ei, manera laga mi bisa, Hector Rosario defuntu, E ta tan rápido den papiamentu, pero e ta papia asertá, no? Ku konosementu ta wak. Jorge Scarbay tabata tira ku riba. Ora ta e bala ta fue tereno un par di rato kaba ta transmití ketu. Ora asina ta ta. Sí, sí. Ku bo tende pa bo ta keda tur na leira kaba e bala ta morto. E por seta lástima, mi ta tin kontakto kuné, mi ta kere tres, kuater aña pasá aina. Despues el a el a bira hopi depresivo. Sí. E no tin contacto mas cu niun hende ora cu el a bay un cas di hende grandi. Pero ta biba na serie otro banda. Mi sa cu. Ki ki e ki edad lo e por tin awor aki bo ta calcula? Ya. Cerca 90 na el a da 90. No, mi ta kere si ta menos. Sí? Ta menos, pero den e. Pero pero hopi hende a sigui su a purba imit'é pero tin bia. Rudy Isidora, mi mester tende ku ta papia ku su ruman. Sí, Rudy Isidora tambe. Su mama ta papia ku mi tok, e ta menshoná ku Rudy Isidora ta aki. Hopi nan a sigui den su paso, no? Mau Maria tambe a a tabata nara weganan. Norman Suarez tambe, pero Norman si ta sigui su mes estilo. Sí, sí, kada un ku nan estilo. Sí, mi a entrevistá Norman na Ronde Klip no, e banda ta biba den patras si, den Kunuku. Anto e ta nan tur ta konta riba ta tin hopi narador di futbòl na Kòrsou, Robbie Visser. Sí, e e mi a lubida mes. Sí, tambe tabata nara. Sí, Robbie Visser, ta asina ta ta tin hopi, ta tin hopi. Pero wak, pa ami ta bisa pa historia te na momentonan aki no ta tin un hende ku e Taya ei di Jorge, esei mi ta kere ta kos ku bo por diskutí mes riba dje. Sí, sí, e bira hopi popular, e ta hopi popular. So e tabata entretené hendenan, no? Sí, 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 sí. Pero awor aki tambe nos tin, por ehèmpel, laatste aki ku e asuntu di futbòl mundial aki nos tin kada bes mi ta brua den nan nòmber, no, di radio 99. Ah, Ahmed. Ahmed. Ahmed tambe ta crea su mes sistema. Sí, anto, anto, bon, Cali Manuel tambe a, a drenta den, pero cada un nan No, pero Ahmed, Ahmed e, Sí, Ahmed. Ahmed es un sí, ora Sí. ki mi ta kere ku Sí, ta Ahmed. sí, sí. Historia lo mester bay proba. Sí, Ku, eh, mane e expresionan di Jorge. A keda existi te awe. Sí. Manera Gonzalo Cuales tambe tin eh, ta na bo smak escuché, no? Que me dice ora ta eh, eh, ora ta nara tanto futbol como beisbol. Eh, me con su ruman mayor eh, eh, Orlando, Orlando. Orlando tambe ta nara futbol? No, no, de, Beisbol. de manera di beisbol cu, eh, cu su expresion na que palo men eh, que Juist. se, con nan Ku nan ta pone ku ta keda zona i pone bo rekordá. Nan ta fuerte, ki Sí, expresionnan sí, sí, fuerte. sí, sí. No, di, di Jorge ya ta hopi tin. Sí, Eina. sí, sí. Pase teleférico. Esei ta den alto. Basilio a us'é hopi. Sí. Pero ainda mas, bo sa, te acorda? Sí. El hombre no vive solamente de, de emoción. Ah, no. Sí, ta un gran, gran parte cosa ta E ahí. meta tin su circuito deportivo, no? Circuito deportivo pro patria. Sí, sí. Ah, Sí. ok. Sí. Nos tin oyente, Maria? Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia. Bon dia. Mi bai aranti. Sí? E dos nan ku chon ta bisa esei nan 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 no por nada no. Esun kiami kiami atrobe esun Cali ku Gonzales ei. Ah. Ta mors nan ta mors. No, esei ta esei ta bo ta bo opinion no. Dus mi kan disi tin otro hende ta aprecia nan. Yo ta ami Renny Winklaar ami no ta skucha futbol mas pero mi no sa kon e koi ta bai. Pero ya ka bo mester kere ku bo estilo. Sí, claro. Ami ta kere hecho ku hendenan a sigui den paso diferente a sigui den paso di Jorge Cerbay paso e homber tabata un leyenda. Sí. Of no? Sí, pero ora ora bo ta purba imita un hende no, bo mester hacié bon tambe. Manera manera mi a mira por ehempel anteayer of Como bo sigui dok? Sí. Si bo ta bai Bai ke radio. Sí. Si bo ta bin, bin ke bala. Sí, sorry con así. No. Pero eh, eh, Tranquilo, manera Don Camilo. Ta hopi expresión ah, mi ta tin, no. Sí, mi ta kere, mi ta kere ora dia ba entrevisté tambe lo ba laga e, e hasi algo, Sí, hasi sí, un las pida. cosas. El a, el a duna, el a reconstruí Sí. un Un narracion pida. cu despues di un minuut nan a hinca un gol. Anto el a, el a, el a, el a haci gooi. Sí. Anto e sistema grita gol tambe. Abo net gol, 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 bien goti. Nan mi ta grita un gol, no? Keda un minuut largo na ahí. E wanta e ta sigui gol. Cuando amo den rosea pe. Sí. Sí? Nos tin oyente? Eh, oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia, Chon. Bon dia. Eh, pasa boy, pasa ku boy. Ata boy sinta aki. Boy stem hier sin. Ay, sí, pero me obligué No, maar dan je stem de sexy, bo zijn mooi na bisa, no. No, en dan meneer, kai pe mijn stem. Correcto. Tere ki Chon, musak ta ten ame bonen koi Orlandito Frans, e gai kame Dr. Anders den koi. De, de narracion, no? De narracion, completo Oh. oh. Orlandito Frans. Boy ta ken. Sí, sí, ayer mesmo ta un duku ne ba na Far East, en anda su station, no? Sí. Hopi bon, porque ta sine bota e hopi hende ku na estilo, esei mi ta hopi bon. So, Sí, a mí también tiene su estilo. Sí, claro. Enta, mira que ta copia no hende. No, e tin su estilo, sí. Oh, meneer. Ja, e Sí. narracion ta tin un, ta tin un Dorce Duran. Ah, Tambe, ok. ja, mi si tabata yega hopi Dorce pega Duran. cu Jorge, pero Goito Winklaar, de Tambe ta, Rincon. sí, tambe tabata así. Tambe ta den e naturene nee, Sí, ja, tabata sí. tin e estilo Sí. di Jorge Schrabay. Sí. Cada un manera Isidora mes, eh, eh, esun ba menciona awor y mi a olbida e nomber dilanti. Rudy. Rudy, Rudy Isidora tambe tin su estilo. Anto eh, eh, ta yega un momento cu bo ta cuminsa custumba cune. Bo ta custumbra cune, custumbra cune, te cu bo ke tende. Mesco cu un locutor. Mi ta corda Curom te tin, nos tin, nos tin oyente? Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia tur hende den bon dia. Bon dia. Nechi Weyman. Ah, Nechi, bon dia. Ora, ora mi keda na hotel den Punda, bira na un bai, tin un bar parti pariba einan, bira topa ora sa bai. No worry, basta e Manela la mira mi la cuminsa nara wey. Aki nan mira e Nechi Weyman cu banda sigu gei pasa e Elio Flores e. Abo, abo ta yen Nechi. Topa mi gewoon. Abo papa abo e te miyon narador di futbol cu nos a conoce. Homo, keda ketu. Bon narador mes. Keda, si bo ta, ta manera mira bo ta mira e futbol. Sí. Bon, ok. Hopi bon, hopi bon nech. Ok. Si. Ena mo ta opinion ku ku ami abo tin di Jorge Scarbay. Si. Ta ta mena ku a hunga futbol. Si, si. Ante e e e manera ke ta e ta chistoso no ke ora ke topa bo e mi ta kere ora ke ta topa nan tambe. Si, e ta duna nan smak pa ta riba veld pa nan tambe ta konta den su Loke ta su konta epoka. den entrevista ku mi ta tin kuné ta ku su su base el a el a el a e tambe a sigui e sistema di narashon di un un naradó brasileño. Ta p'esei den su narashonnan e tin ya tabata hinka palabra portugues tambe den. Sa bo ta kòrda? Si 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 komo la. Ta pasó e ta splika ta pasó la ta tin un narador di Brasil. Usa Brasil tempo ni como equipo Sí, mundial. Te ainda ta popular. Anto e tabata usa e sistema ei, Sí. pero la adapté na nos papiamento, pero de vez en cuando e ta dale. Sí, sí. Tin español tambe, dor ku la sigui, la sigui un eh, la sigui estudio na eh, Venezuela. Huntu ku por ehèmpel Carlos Puriey defuntu nan a bai mes un un komo bo yama e koe bo sa skolnan akademianan militar pero no pa e parti di militarismo pa di disiplina nan ta huntu na Venezuela anto dor esei e ta tin e ekspreshonnan manera trankilo manera Don Camilo el hombre no vive solamente de pan pero también de emocion de kiko ta bisa e ta inki con e den Bo tin ku laga e pasa un dia dia na aki no? E programa? Si, wak ku por. Pasobra ta temporada di futbol. Berdad, si bo wak e. Anto, pero loke mi ta kere papia awor ei tokante di un lokutor, no? E koló di stem di e lokutor. Tin bia E locutor ba custumbra di manera Suarez, di Norman Suarez di Radio Caribe. E tabata duna noticia local antes. E ta papia di e e meneer el a haña un cuarto gratis. Sí, ta scola no. Da, ke men di Cuarto gratis, ke men Anto, anto pero e persona ke a forma un un problema grandi aya patras den Hato. E Campo Alegre. Te esey ke men. Ke men e hendenan ey e tempo ya tabata tene cuenta cu loke cu nan ta bisa na radio. Si ta un cos laga nos bisa un poco bulgar nan ta dreche un manera toch pa bo como hende grandi bo ta comprende. Ora mi a entrevist'e e ta E ta e tabata un tiki sarkástiko. E ta bisa ku nan a detené un hòmber, nan a detené un kabayero. Ata mi ta bisa Norman, òf un dama, nan un dama bai wòrta den shoplift, nan figura den un den un lugá. Si, polis a arestá un dama, mi di, pero Norman, un dama e ku e ta kuadra, ta un muhé, bo sa. E di no, pero bo sa bo sa drecha ku nan un tiki. Sí, asina nan ta kuidadoso nan ta, no manera nan ta bisa. E shon ku ti ku ta praktiká e Profeshon e mas bieu profeshon na di mundu. mas bieu den mundu. Abo ta bo mester E ta kumpra. bisa tambe un dama, polis ta tene un dama ku ta praktiká e profeshon Sí, sí. mas bieu na mundu. Awo Sí. e ta hopi kontradiktorio no. Parese ku e ta tabú pero un un dama no ta bai Sí, hasié tòg. sí. Anto te kosnan ei ta tin Pero ku bale pena un bia Sí. bo ta na Kòrsou pa nos garb'é. Sí, Un bia mas yori sí. abo hasi Sí, sí. bastantu su bida na radio paso Pero loke mi ke men ta no, mi ta kita bo palabra boy, e loke mi ke men ku koló di stem e persona ei tabata bo tende stem ei ta def ora ku e no ta ei mas ku nan kambi'é bo tin bai bolbe kustumbrá ke e otro un koló di stem ei. Anto e kos ei sosodé manera hopi bia ku e radio mi ta skucha hopi na Kòrsou ta radio Curom. E ora nan cambia di locutor asina e ti mi tin un poco problema cu pa mi custumbra cu e tipo di stem ey. Bo comprende? Pasobra ta mesun cu nan bisa si si e si Orlando no ta no ta nara e wega di baseball tin bia si ta un otro hende Tin bia ami ta hasi un tiki efecto pasobra mi ta bisa ah acostuma cu cierto expresionnan. No, me pasa den cu ey ora cu ora cu a cuminsa envolvi otro hende pasa programa herencia Franso di Belkis nan ta bisa mi no nan por hacié pero el a bay hacié ora abo bini nan ta gusta chon abo ki nan gusta bo Ta acostuma bo ta acostuma ami ta nenga di Tene kos pa mi so. Sí, claro. Ta purba ku hopi hende pa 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 graba herensia anto. Ya, tin biaha no ta bai, pero ami ta nenga di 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 kere ku ta beku por ehempel. Mi a kuminsá ku beku, ata mi a bai ata boso ta ei. Ora ku mi awe mi ta kere no ke mira mi den beku mes, mas asusta nan a lubida mi. No, pero nan ta apresia. Dos aña kaba te hasi no. Si, hopi lihe e kos. Januari di aña pasá. Òf ta mas, paso nos a kuminsá promé ku kos a pasa no, ku a pandemia. Pandemia, nos a tin un aña promé ku pandemia segun mi. Anto mi ta paga, mi ta paga tem, mi ta paga tino riba e kos eso pandemia nos a para ketu kasi kompleto. So beku a kuminsá den 85 no? Si, si. Promé otro style, kami nos a bai entrevistá hendenan, despues pasa nan, despues el a bira manera ta akinan, pero grabá adelantá. Asina i e ku a sigui bai. Te ku awo. Te ku e ta ei. Pero bo sa semper. E programa di ranchero ta ei mas no? No, si. Awel, ora nos ta e programa. Si. Beku ta e programa anke prome bo di otro nomber. Si. Mas bieu, mi ta kere te hasta den historia di radiodifusion. Si. So te otro radio nan a bin despues. Si, si. Si. Mi ta acorda nos a competi ami cu Feliciano no esun di mainta awor cu nan stop aki ta bon pasobra bo por sigui nos tin record Pero tambe ta den e tambe ta den so sentei y bia e programa bo ta bo draai nos tin un hende oyente bon dia bo ta den aire si bon dia. Mi tin un pregunta pa boy. Ku esun gañao mas tantu durante di aña. Un tin un premio pa nan. Si, si. No, den grabashonnan lo haña sa, no? Un tin un premio pa nan. E, ta boso nos di nan, thanks. Si, nos ta, nos, nos lo wak esei, boso ta den, ta den. Nos regalamos un radio transistor. Si, temporada, si, tambe. E, bo ta en radio transistor ainda, cuando ta chikito. Si, si, mi sa un par por di, si ku hende. Nan ta bai deshací, nan ta cu nan ta traha tambe no. Sí. Pero ya, mi sa una di FM, di sa ta AM. Sí, AM. Despues, sí. Esuna cu mi tin di AM. AM. Z86 so so cu mi ainda ta riba. Sí. Ta riba AM no. AM, te asina leu, sí. Sí, AM cu, cu shortwave na riba. Shortwave no ta mas. No, riba, riba radio transistor, sí. Sí. Shortwave ta ku medium wave, no? Sí. Bo sa, sera mi ta wak mi enemigo na, na, na muraya Kologai. Eh, enemigo? Mi enemigo, sí. Eh, tempo, no? E oloshi ke tempo. Ah, Ta pasa asina rápido. Pero m'a miraba drenta ku un buki lanku. No, e buki no tin pere ku e programa. No, ma, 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 Mañe ta benta tinie. Ma kere ta un kos ku bo kere trese pa nos No, komo no informashon. Mirando ku e e siman ka pasa, dja rason i ta tin. Mi por no, bo sa y algun aña caba cu mi a participa na Aruba den siman di buki pa mucha. E loke nos ta celebra aki na Corsou mi no sa con e ta, bo sa un por iguala Aruba. Aruba ta saca den pa e siman diferente buki pa mucha. Anto nan sistema di bay school ta ta un cos grandi. Ta nan invitá mi e biaha ta di tres biaha, segun mi ta kuater biaha pa bai skol. Kada dia kuater klas, un siman largu djaluna te ku djabièrnè. Anto mi nan invitá mi pa papia riba naturalesa. Pasobra esei ta e tema, nos ta biba naturalesa. Anto mi bai skolnan, mi a skohe klasnan mas altu di skol básiko, anto papia riba diferente aspekto, pero pa finalisá ku e Ya e asuntu di kambio di klima ku te hasta nan entrevistá mi pa televishon na Hulanda riba e topiko aki di nacional acht uur journal nan ta bisa. Anto nan a pidi mi pa mi papia riba naturalesa, riba nòmber di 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 matanan di naturalesa. Mi a traha un powerpoint pasobra mi tin buki publiká riba e tema ei. Si mi tin hopi manuskrito. Anto mi a papia. Por ehèmpel, komo na na Boneiru nos ta papia di hobada, na Kòrsou wabi, anto na Aruba hubada, men di ki palikui, palikui na Boneiru i Aruba, pero inju na Kòrsou. Hasi e komparashonnan ei. I na tin hopi kosnan interesante. Melon di seru na Kòrsou, Boneiru ku Aruba. Bushi. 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 Si, entonces e informacion aki ya me lanta sa di nan, pero Hopi bia ta kos ku mi ta evitá. Tin tin buki di literatura di literatura di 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 flora ku bo ta haña nan. Por ehèmpel bukinan di Bart de Boer ku John de Freitas, di Professor I i i i asta na Boneiru isa chikito asina ki tin tin dos nòmber pa kui. Kuida na na Rincon ta Rincon ta kuida. kuida, si. Si, I ante tin mas manera Liki Loki. Ate esei mes Rincon nos a papia siman na pasá. Rincon nan no konosé komo Kaskidaki Si. o Karkidaki. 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 Karkidaki nos Na ami nos nan ta liña tende. nan ta yama Kaskidaki. Awe bo ta mira Dor atrobe. ku ta Kaskidaki na nos liña, tin di nos liña a biba na Playa Grandi, famia Todenan, Koffie, kininei, nan ta usa Kaskidaki. Pero na Rincon mes, djis pa gai, nan ta papia di Likiloki. Likiloki. Anto na Antriol. Ah, Karkidaki ami ku ami lanta tende. Esei tin di haber ku e region. Anto e topiko mi a bay atende, e muchanan ta hopi mas interesa ku bo ta kere. Esei na Aruba. Na Aruba, pero nan tin falta di konosementu. Mi ta kòrda mi a yega na skol na Dakota, mi a mira ayfo e mata kokolode. Kokolode. Esei ta un difisil mi por komprende. Mi a bai den klas, mi ta bisa boso konosé E mata ki no meneer, nos no conoce, nos Arubiano no cosa ke explicará un cocolo de. Pero e cocolo de na Aruba por tin un otro nomber tambe. Mescos cu loke nos ta yama shoshori, na Aruba nan ta yama shoshorro. Anto na Corona di la Virgen. Corona di la Virgen, si. Na, e hopi interesante, bo sa ta tempo mi no tin pa bo sa pa bo skibi buki di e Como e diferencia. Mane Yatu, loke nos ta yama yatu, Aruba nan ta yama e kadushi. Loke nos ta yama kadushi, na Aruba nan ta nan ta yama breba. No mi tende esei si. Si, si, no ta. Eso mi a tende algo asina, pero mi ta tin e, pero na Kòrsou nan yama datu, yatu ta datu, si. Si, pero e parti den estudio, den papiamentu ta hopi importante. Si. I ami ta kere mi skirbi un buki diki. Ku e tipo di kos ei. E diferenshanan di nòmber, pero den e kaso di kadushi, na Aruba ta kompletamente otro kos ku pa nos ta kadushi. I esei tabata e meta anto e buki aki ku ta un di esakinan a. Ta mustr'é na. Esaki ta di. Mustr'é den kamera. Si, esaki ta di Mercey, Mercey Duran. Mercey Duran. Mercey Duran tambe a participa na Aruba hunto cu nos. Tio Ali tambe, nan dos ta di Corsou. Ami so ta di Boneiru. E dia tabata pa Monica tambe a bay, pero ya vuelo cu kico e no por a yega. Pero ahorita ami so ta di Boneiru bay e scolnan y ora nos a evalua cu e cabeza di scol. Nan ta nan a keda e muchanan a keda hopi fasciná Impresioná. ku e e loke mi a presentá. Anto Tio Ali ta ei tur ai. Sí. E ta asina popular na Aruba esaki ke emocioná bo ta imaginá. Esaki ta di Mercedes Duran mi ta kere e ta un buki ku nan den kunuku di Tachi Momon. Ian ku a lei. Bo sa tur ta si ku mi nan a saka el a saka e buki aki speshal pa e steki e ta un dedikatorio na Isa di Boneiru. Mi tene aho so ya mi bay pone den nos biblioteka. Pero ta ami ta kere nos bay pone hopi atenshon no chon na e parti di flora fauna topografia di tin tempu ku nos sigui papia pero manera Aruba Nan ta dedica hopi atencion na na nomber di rooi, manera bario na Tanki Lender, aki na Tanki Patrimonio mi conoce, Tanki Lender, Tanki Flip, Rooi Bosal, Rooi Fluit, Rooi Hundu, bo sa. Nos tin un oyente na liña. Oyente bon dia, bo ta na aire. Ah, ta e mesun bia mas atrobe. Aha. Locual cu bo tin cu haci, bo ta e nombernan den buki prome cu tempo bay, pasobra tempo ta para. Tempo ta para, hombre. Bon, si. Sigur, masha Pero tempo ta nos pior enemigo, segun mi. Si, ami sigur, dja saba mi ainda di ocho ora pa nuebe ora mi cu ne. Si, mi tin gana di cu semper ta pafó, pero mi por. Anto asina ki mes, boy, bo ta mira con lihe tempo a pasa, nos tempo pa be cu a pasa awor aki, nos tin cu bay termina. Mi ta gradisí tur hende pa e atenshon prestá na e programa aki awe meinta. Tabata hopi interesante. Boy danki nos kapitan di kontrol Sharit. Masha masha danki. Anto esaki tabata Beku Pesimaki. Masha danki. bo chèns pa edukashon. Sintonisá PQ, konservashon.